Nihin chun hmunkhat te kan i ruahṭi dingah kaa thimmi Baibal Cathiang cu Timote kuatkhat del thum caang 14 in caang 16 tiang te kha rak si lai. Timote kuatkhat del thum caang 14 in caang 16 tiang. Biathli ngan. Hi ca na sin i ka ṭial lio ah hin ka saduhthah cu tuan ni na sin i rat i nangmah hmuh kha a si. Sihmanhsehlaw ka tlai sual a si ahcun hi ca nih hin zeitindah Pathian innchungkhar chungah kan umtu kan ziaza a si awk a si ti kha aan chimh lai. Pathian innchungkhar cu a nungmi Pathian Khrihfabu biatak a dirkamhtu le biatak i a tungpi kha a si. Kan biaknak phung chung i aa thupmi biathli hi zeitluk in dah a ngan ti kha ahohmanh nih an al kho lo. Minung pum in a lang i a hmaan tiah thlarau nih tette a khaan. Vancungmi zong nih an hmuh. Miphun kip sinah a kong cu chim a si. Vawleicung khuazakip ah mi nih an zum i vancung ah a kai. Ka duhnak zawn te ka hun nolh ṭhan lai. Pathian innchungkhar cu a nungmi Pathian Khrihfabu biatak a dirkamhtu le biatak i a tungpi kha a si. Kan rel Cathiang Bawipa nih pumpak cio kan nunnak ca thar in thlua kan chuahpiak ko seh. Paul nih mithiang Paul nih Timote ca a kuatmi a vikhatnak cakuat chungin del thum caang 14nak te kha ka hun i thimmi te a si. Zei ruangah dah ti si ahcun hi a cakuat ah hin thil biapi ngai kan biaknak chung i Khrihfa kan biaknak chung i aa thupmi biathli ngan pawl kha mithiang Paul nih a hun ṭial. Hi cakuat a ṭial tikah hin Macedonia in a ṭialmi a si i Timote ca a hun kuat tikah hin hi cakuat ka ṭial tikah nangmah sinah rat hi ka duh. Nangmah inn ton ni a si khawh cun cakuat lawng si loin u le nau biaruah bantuk te khin bia i ruahṭi, bianuam i ruahṭi, Khrihfabu kong Pathian rianṭuannak kong zong i ruahṭi ka duh nain tein ka tlai sual a si ah a si lo sile na sinah ra kho loin um sual ai kun kaw. Hi cakuattu nih hin Khrihfabu chungah zeitindah kan um awk a si i zeitindah kan nuncan kan ziaza kan ṭhut kan dir ning a si awk a si ti kha hi cakuattu nih hin in chim ko seh tiah siaherhnak nganpi he mithiang Paul nih ca a hun kuatmi kha a si. I 2024 ni kum ah khan survey an tuahmi cu survey an tuahmi Khrihfa kan ṭhancho ning le kan ṭumchuk ning survey pakhat an tuahmi um. Cu ahcun zeidah si cun America ah hin 2007 ah Khrihfa ka si aa timi hi American mipi vialte lak i 100 ah 78 78% khi Khrihfa kan si tiah an i ti. Sihmanhsehlaw atu 2000 kum ni kum i 2024 kum 17 kum 18 a rauh hnu ahcun America ram chungah hin Khrihfa aa timi hi 100 ah minung 62 62% lawng an si cang. Tam tuk te an zor. Cu Khrihfa ka si Khrihfa ka si tiah aa timi lakah zarh fatin te caan hmaan tein Pathian biakinn a panh i Pathian a thangṭhattu hi 26% lawng an si. 100 ah minung 26 lawng nih Pathian an biak i an thangṭhat kan ti khawh hnga. Cun khuama caan, zuam caan, thlakhat voikhat hei ti bantuk, thlahnih voikhat hei ti bantuk i zuam caan i biakinn a phanmi hi 11% si i 100 ah 11 an si. 100 ah 54 54% hi biakinn a phan bal lomi Khrihfa an si. Cucaah cun Khrihfa hi kan ṭumchuk ngaingai i cu research ah an langhter mi cu vawleicung pumpi huap in hin kum khat ah Khrihfabu thar a dirmi hi Khrihfabu thongkhat tluk a si ti si. Cun kum khat chungah biakinn chungah Khrihfa mi aa pummi an um ti lo ruangah Khrihfabu a rawkmi, Khrihfabu a tlaumi, biakinn khar a simi Khrihfabu hi kum khat ah 5000 tluk kan si ti si. 1000 dirh a si lio ah 5000 tluk hi a tlau. Cuticun vawlei ah hin Khrihfabu hi ṭumchuk lei a panh thluahmah. Europe lei ah America ram ah hlan ah thlarau ṭhanghnak a rak um lio ah an lung rak tho tuk i biakinn ngan pipi an rak sak na tein nihin ni ah cun cu biakinn cu Pathian a thangṭhatmi aa pummi an um ti lo i tampi an khar cuahmah hna. New Zealand nih pastor ka ṭuannak Mangkaraki Baptist Church timi zong hi Baptist Khrihfabu an si ve i Aa pummi hi khuaruahhar ngaingai an si. An biakinn kan i hlan tikah chun suimilam pakhat in kan i pum. Aa pummi an ṭin i kan hmuh tawn ah hin mino pakhat hmanh an um ti lo. Tar pawl an si, tar hmanh ah khin a tar deuh sampar pawl an si. Minung pakua hra te khi cu Khrihfabu ah cun an i pum. An biakinn hi a leng pawl si a kok i anmah tein ni thuh kho lo. Laimi nih kan thuh piak hna. An thawhlawm zong a tlawm cang, aa pummi zong an tlawm chin lengmang i tuhnu kum 20 hrawng ah cun kha Khrihfabu hmanh kha biakinn khar khawh, kha tar pawl an thih tikah cun biakinn khar khawh a si hnga. Ramdang ah biakinn ngan pipi kha an hun zuar hna i aa pummi an um ti lo tikah zudawr te hna, bar te hna ah an hun hmanmi hmunhma zong tampi um. Cutluk in vawlei ah hin Khrihfabu hi ṭumchuk lei kan panh chin lengmang. NCC timi National Council of Churches timi an Vice President nih a chimmi cu atu ning tein Khrihfa hi kan kal ahcun tuhnu kum caan zeimawzat ahcun Khrihfabu ting khat leng hi a rawk lai i aa pummi an um lai lo i khar a si te lai a ti. Zeicah cun kum hra chungah a liamcia kum hra chungah England ram ah Khrihfabu a rawkmi khar a simi aa pummi um ti lomi 3500 leng an si ti ka si. Cucu zei ruangah dah mah tluk cun vawlei ah hin Khrihfabu ṭumchuk lei a panh kun hnga? Kannih Halkha lei nih thawngṭha kan karhter i kan aupi kan ti lio ah hmun dang ka dang ah cun aa pummi um lo dirhmun zong ka tampi ah an rak um ve. Zei ruangah dah tiah a ruang tampi an langhter i cu a ruang tampi lakah a fiang bik in pakhat an langhtermi cu Khrihfami hna nih Khrihfabu timi a biapitnak hi kan hngal lo. Khrihfabu i a thawtnam timi hi kan tep kho lo. Khrihfabu i kan rian zei taktak dah si ti kan hngalh khawh lo ruangah Khrihfabu ṭumchuk lei kan panh ti a si. Mino tampi biakinn an phan ti lo, COVID hnu in a zual ti si. Cu research an langhtermi cu COVID hnu ko hin biakinn kan phak lo hi percent a kai ngaingai ti si. Internet chan kan phak tikah biakinn phak loin online i aa pummi zong biakinn a phan kho ding dirhmun a si ko nain tein biakinn ah Khrihfa hawi sinah phak zuam loin online in aa pummi zong tampi an um. Cu nih cun biakinn phak Khrihfabu tlaihchannak hi caan tampi ah a zorter tawn. Cucaah cun Nihin chun caan ah hin zeitluk in dah Khrihfami kan dirhmun in Khrihfabu hi vawlei ah zeitluk in dah kan biapit timi te hi mithiang Paul nih Timote ca a kuatmi chung tein hun fianter ka duhmi a si. Kan cathiang hi kan zoh i kan rel tikah sernak tuanbia kan kirtak ahcun Pathian nih minung cu a mui keng in a kan ser i sermi thil vialte zohkhenhtu dingah a kan chiah i cungnung bik ah a kan chiah i a kan dawt bik zong si. Sihmanhsehlaw cu sermi minung hna nih Pathian mui kha kan hmu kho ti lo i Pathian hnu kan chittak i kanmah duhsalam in vawlei ah kan tlong kan leng i kan Pathian hi zei bantuk muisam dah a ngeih, zei bantuk character dah a ngeih timi a muisam, a nuncan, a ziaza zong kha kan hngal kho ti lo. Pathian nih le hlat len a kan siang lo, a mui keng kan si caah Fapa Jesuh Khrih hrimhrim kha kan nun hrawm ding ah vawlei ah a rak thlah i Pathian sinak a ngei ko na tein minung sinak zakhat ah zakhat i hrawm in vawlei ah Pathian mui kan hmuh khawh ṭhan nakhnga ding ah Khrih kha a rak thlah. Cucaah Paul nih hi cakuat chungah a fiantermi cu Khrih cu Pathian muisam langhtertu umchun a si ti hi hika zawn cakuat ah fiang tein a langhtermi a si. Khrih nih Pathian mui zeitindah a langhter kan hngalh dih bantukin Pathian sinak aa ngeih tein minung sinak ah aa thleng, aa cang. Zeitluk in dah Pathian nih a kan dawtnak a ngan ti khi chim ka duhmi a si. Aho nih dah meheh pakhat khamh duh ah meheh ah vai i cang tiah kan ti hna sehlaw aho dah a kal duh hnga? Cu bantukin a sual a palhmi minung dirhmun minung a kan khamh khawh ṭhan nakhnga ding ah minung sinah aa cang, minung sinak aa hrawm. Misual Khrih nih a ngaihthiam kan hmuh dih. Pa he an sual lio ah an tlaihmi nu zong kha a sual a ngaihthiam, hi nu belte ah va sual ti hlah tiah a ti. Vailam cungah a hrem cuahmah tu hna, a that cuahmah tu hna caah an caah thla a campiak hna. Khrih nih vawlei a tonlen lio ah mizaw tampi a damter hna, mithi a thawhter hna. Amah zong a thi nain ten thihnak nih a tei lo i a tho ṭhan. A nun chungah Pathian pennak thawngṭha vialte ting khitkhat tein a aupi. Khrih. Khrih i vawlei nunnak caan a rak hmun chungah hin minung nih kan hmuh khawh ti lomi Pathian muisam tling kha fiang tein Jesuh Khrih nih hin a rak langhter. Hika zawn ah Paul nih mithiang Paul nih Timote sinah ca a hun kuat i del thum Del thum cang hlei ruknak ah hun timi cu Jesuh Khrih nih vawlei minung hna sinah Pathian muisam tling hi tling tein a langhter ti kha si. Cu ve bantuk in Khrih cu van ah a kai hnu ah Khrihfabu Khrih nih a dirh tikah hin cu Pathian muisam a tlaumi vawlei nih an hmuh khawh ṭhan nakhnga ding ah Khrihfabu hi Khrih nih vawlei ah a dirhhnawh chan a si. Vawlei tuanbia ah voikhat te lawng Pathian cu minung ah aa cang. Cucu Khrih vawlei i a rak tlonlen lio a si. Vuihnihnak a rat ṭhan zongah minung thisa i can in um ti lai lo. Cucaah cu Khrih i a rianṭuanmi vialte, Khrih i a muisam vialte a langhtertu dingah Khrihfabu kan si caah Paul nih fiang tein a langhtermi cu Khrihfabu ah hin vawlei mi hna nih Khrih muisam an hmuh awk a si ti hi fiang tein a langhter. Hi cakuat chungah dot thum tein dot thum in a biapi ngaimi thil a langhtermi chim ka duh. A pakhatnak cu Khrihfabu cu Pathian innchungkhar a si tiah mithiang Paul nih a fianter. Khrihfabu kan timi cu Pathian innchungkhar a si. Pathian innchungkhar timi cu an pa bik ah Pathian a simi chungkhar. A bawi bik ah Pathian a simi Khrihfabu ka kha a chim duhmi a si. Pathian Khrihfabu kan si caah Khrihfabu member dihlak zong hi khat le khat kan i pehtlaih tikah dawtnak thinlung put tein, zawn i ruahnak tein, hnakar i tenhnak tein pakhat le pakhat kan i biak, kan i chawnh ding kha a si. Khrihfabu nih hin mission rian tampi kan ṭuan ko lai, miharsa zong kan zohkhenh ko hna lai natein cu hlan ah a biapi bikmi cu Pathian innchungkhar kan Khrihfabu khat le khat kha ṭha tein i zohkhenh i i dawt i i lungrual tein Pathian muisam langhter kha Pathian innchungkhar nih a langhter duhmi si. Caan, caan tampi ah hi Pathian innchungkhar Khrihfabu ah kan chuah kan langh tikah hin mi tampi Khrihfabu ah kan ngam lo. Biakinn rat hna zong caan tampi ah kan ṭih caan tampi a um. Ramdang ko ah a zual. Khrihfabu pakhat a Khrihfabu min chim cu a ṭha lo. Pastor an ngei lo. Church chairman le church secretary hruainak in an kal i Khrihfa upa an si veve. Anmah pahnih an i hmuh thiam ti lo tikah pulpit cung bak hi i ṭhuatnak ah an hman. Tuzarh bantuk ah church chairman nih caan thawngṭha a chim i Bible kha church secretary ti hnawhnak Bible kha a rel i fak nawn tein a hleu. A hmaizarh ah aa canet ve lo i a caan phan ve i Bible in amah ti hnawhnak ah a rel ve. Cu tikah aa pummi minung an celh ti lo. Mino hrimhrim a hleikhun an zual i anmah thawngṭha an chim cung cu kan i pum ti lai lo tiah mino tampi nih an ti. Khrihfabu hi khat le khat i en i tainak, i soinak ah, i dohnak ah hmun tampi ah an hman tikah hin Khrihfabu a ṭumchuknak a chuahpinak zong tampi um. Sual i phawtnak ah caan tampi ah kan hman ṭheo tawn. Voikhat ah atu bantuk in Khrihfabu pakhat an i pumh lio ah Khrihfa upa pa kha Khrihfa upa ṭhutnak lei ah a ṭhu. Cu lio ah cun ruah lo piin a phone kha a ring sual. Anih silent mode a chiah philh i thang tuk in a rin tikah cun aa pummi vialte nih an hmuh dih. A pawng a ṭuan hawi nih a kiu in vun suk. Hnawhhnam in a vun phih tikah zazok te zong in a phit kho lo. Cu lio ah cun aa pummi vialte nih an zoh dih, amah khan zoh dih tikah a ning a zak tuk, a hmai a sen. Cucu solo sak lio ah a si. Solo an hun sak dih tikah cun pastor pa kha a hun dir i vui zat dah thawng kan thenh lai. Silent mode in nan i pumh ahcun chiau tiah kan ti i mi hna na kan hnawh tuk, zeitluk in dah ningzak a si ti kha a vun nolh chep rih. Cun cun a thinlung kha a ba tuk. Inn ah a ṭin i inn a phak cangka an nu nih a thah deng hui. Ka ning hi na ka zah tuk. Vui tam tuk te ralrin kaan pek na tein na phone hi silent in na chia lo. Nihin zeitluk in dah ka ning a zah ti kha si. An nu nih a hun nolh chep rih tikah cun a celh ti lo. A donghnak ah cun inn him tuah ning a ti i zanlei cu bar ah a kal, zudawr ah a kal. Zudawr ah hung kal tikah cun lungnuam lo ngai in zu a ding. Zu a din tikah a zuhrai kha a thlak sual ai. A vun thlak cangka tein sabawi ṭhu pa a ra i a na hrai maw na thlak sual khai a poi lo vi dang zong midang zong nih hi bantukin an thlak ṭheo dok aw tiah a ti. Kha hmun phiaktu nang rak ra law hmun hi vun phiak tuah a khuaimi hrai hi vun fim piak a ti. A hrai cu an vun phim piak i amah tu kha sorry tiah an ti. Lungnuam lo ngai in zu, zu hrai aa tlaih kha manager nu nih a hmuh tikah a va kal i mipa zeidah lungretheihnak na ngeih rak ka chim tuah khei tuzan lei na dinmi cu keimah nih inn dang tuah ning bia rak ka ruah tuah zeidah na tonmi a si ti kha zudawr tuahtu nu manager nu nih cun a hun chimmi bia a hun ruah tikah inn a ṭin i khua a ruat zudawr ah a thilrit vialte a zaang dih Biakinn chung i a ningzahnak le mi hmai khap loin umnak vialte kha zudawr ah a kal i zudawr pawl i rianṭuantu nih ṭha tuk in an hei chawnh ning, a sual hmanh ah a sualnak an hei muhpiak lo ning, amah tu kha kan ngaithiam tiah an hei ti. Bia ṭha tein awnem tein an pehtlaih tikah cun a lung a dam i cu zan ah khua a ruahmi cu zeitik hmanh ah biakinn ka kal ti lai lo, zudawr ah ka kal cang lai tiah a ti. Biakinn nakin zudawr ah hin hnangamnak le lawmhnak a um deuh tiah a ti. Cucu caan tampi ah Khrihfami hna tampi nih Khrihfabu Khrih muisam kan cuanter ning a si. Caan tampi ahcun Khrihfabu ah chungah hin khat le khat i en i tainak, i doh i dalhnak le i huatnak te hna ah kan hman i tunai ah ka hun chim bantuk in kan pulpit cung lila zong hi mi i tinak ah caan tampi kan hman i khat le khat kan i pehtlaihnak zong ah a niam deuh a sang deuh ti bantuk i thleidannak phun in kan um tikah cun caan tampi ah Khrihfa mi hna Khrihfabu ah kan a ngam lomi an tampi cang. A ngaingai ti ahcun nu le pa dawtnak fiang tein a hngalmi fanu fapa ngakchia khi innchung khuakharnak in khuazei chungkhar hmanh ah an ngam deuhnak um lai lo. Zeicahtiah nu le pa nih a kan dawt tiah fiang tuk in an i hngalh caah a si. Cu ve bantuk in Pathian dawtnak fiang tein a hngal cangmi hna nih cun Theika dang vialte nakin Khrihfabu ah hin kan thla a tlak bik awk a si i kan ngam bik awk a si. Sihmanhsehlaw caan tampi ah cu a si awk a simi cu a si lo i a si lo awk a simi tu kha kan nun ah a si caan tampi um. Cucaah zeitindah Khrihfabu ah Khrih muisam kan langhter timi hi kan nunnak ah a biapi ngaingaimi a si. A pahnihnak ah Khrihfabu cu a nungmi Pathian ta a si ti mithiang Paul nih. Khrihfabu kan timi hi mi pakhat ta a si lo, mi pakhat nih a ngeihmi a si lo i a nungmi Pathian ta hrimhrim a si. A nungmi Pathian ta kan ti tikah Pathian Khrihfabu kan ti tikah Pathian hrimhrim a um i Pathian hrimhrim rian a ṭuannak Khrihfabu a si ti khi a langhter duhmi a si. Cucaah Pathian a umnak Pathian ta a simi Khrihfabu kan rat tikah zei thinlung put in dah biakinn kan phak ti hi a biapi ngaingaimi a si. Voikhat cu America ah news pakhat nih khan tuzarh cu Washington DC cu Khrihfabu ah President Donald Trump aa pum lai ti kha thawng an thanh. Thawng an thanh tuk ah mipa pakhat hi Donald Trump ton a duh tuk nain tiin a inn ah a tong kho lo. White House ah ton a duh nain tiin tonnak nawl an pe lo, an luhter bal lo. Cu tikah anih nih aa ruahmi cu aw a inn tal ah ka ton khawh lo tal ah aa pumhnak hmun tal hin ka duhmi te hi chim ve ning, a kut te va tlai ve ning, ka ton tuah lai tiah a ti. Ton aa tim. Cu ahcun cu thanhca i ca an ṭialnak Donald Trump aa pum lai ti thawng an thanhnak Khrihfabu an pastor pa cu a phone number a hlet a hlet a hlet i phone a chawnh. Phone a chawnh i vikhat cu phone a ring zarhpini zingka ah. Kha keimah cu mah bantuk cu ka si. Tarin ah ka relmi cu tuzerh hi nan Khrihfabu ah Donald Trump aa pum lai timi thawngpang ka theih i Donald Trump hi ton ka duh tuk i ka ton khawh lo caah nan Khrihfabu ah aa pum taktak lai maw, pum taktak lai lo ti hi fiang tein rak ka chimh law ka duh ko, Donald Trump ton ah rat ka duh tiah a ti. Pastor pa nih a lehmi ka uar tukmi cu nihin zarhpi chun ah hin Donald Trump hi kan sinah aa pum lai pum lai lo ti hi zakhat ah zakhat fiang in ka chim kho lo ee ti. Zeicahtiah tamra khi sin cu caan tampi ah an let caan zong kha tampi um, a ra lai an ti ret lo caan zong kha zeimaw caan ah um theo. Cucaah zakhat ah zakhat fiang in ka chim kho lo a ti. Sihmanhsehlaw zakhat a zakhat fiang in ka chim khawhmi cu kan biakmi kan Pathian ton na duh a si ahcun kan biakinn ah rak i pum law na ton hrimhrim lai ti cu zakhat a zakhat in ka chim khawh ee ti. Donald Trump ton na duh ahcun naa pum ah na tong lo kho. Sihmanhsehlaw Pathian ton ruah ah kan Khrihfabu ah na rat a si ahcun na ton hrimhrim lai ti cu zakhat a zakhat ka chim khawh ee a ti. Caan tampi ah Khrihfami hna biakinn kan ratnak thinlung put hi kan i check ṭhan ngai a hau ti ka ruat. Pathian biak rua taktak ah maw kan rat? Pathian thangṭhat rua ah maw kan rat? Caan tampi ahcun mi ton rua ah, mi hmuh rua ah, asilo sila duhnak taktak um loin mi hmai khah lo rua ah hei ti bantuk in biakinn kan phak caan tampi um. Kan Khrihfabu ah vikhat cu pulpit cungah ka ṭhu i thawhlawm ca thlacam ka si caah cu ka ṭhut lio ahcun pumh kan thawk cang. Tleirawl kum 16 hrawng ngaknu minung pathum te khi a hnulei nawn te an rak ṭhu. An ṭhu i hla cu kan sa ko. Hla ka sak pah i anmah le keimah ka mit aa ton fate hi bia an i ruah hei ti bantuk. Cun selfie te pawl kha pumh pah an i thla hei ti bantuk cu a si. Ka sia ka rem lo nain ah anmah cu zoh rua cun si lo tiah ka hrial hna si khawh chung sin zoh lo kaa zuam. Ticun Pathian thangṭhatnak cu caan kan hmang i bia cu biathli cu an i ruah zungzal ko an lei ka mit a phak fatin te bia an i ruah. Pulpit cung in chimmi zong hi pakhat hmanh an hngal lai ka zum lo. Bia cu an i ruah an phone kha an tuai pah. Thawngṭha chim Bible rel a si khuaya hla an vun sak dih bak in leng ah an chuak. Pulpit cung cun ka ṭhu ko hmailei cu ka zoh. Kannih khi nanmah bantuk hin thlalawng ka zar khi hmailei kan chia ve lo. Inn ka hram bak ah biakinn lei holh in cun hmaan ni thla ko cuahmah in kan i pumh lio ah cun ka thin bak khi vuk tiah ti ah si lo ka thin hun ding si lo. Hi cu a si lo anmah rua i thawng chim te pawl focus tuah khawh lo in ngaih lo a si kho lo ka ti. Hmaan cu an i thla an i thla an i thla i an ṭin. Ka ruahnak ah ka mitthlam ah ka hei suai i zanlei ah cun an Facebook hrawng khin an hei phawt lai i HTBC ah kan i pum kho ti hrawng khi an post men lai. Caan tampi ah hin biakinn kan rat tikah zei hi dah kan thinlung put a si ti hi kan i zoh ngaingai a hau. Kan ra i zeihmanh theihhngalhmi um hua loin inn i caan tampi kan phak ṭheo tawnnak hi kan focus mi, kan i tinhmi kan nganh caah a si. Pathian biakinn kan rat tikah Pathian ta a simi Pathian a umnak, Pathian hrimhrim rian a ṭuannak Khrihfabu i zarhpini zingchiar te kan rak phak tikah hin Pathian ton khawh, Pathian ton duh ruah ah ra hna usih law, Pathian biak duh ruah hrimhrim ah ra hna usih law, Pathian hi kan hmuh kan ton hrimhrim ko lai ti chim ka duh. Caan tampi ah kan thinlung put kan i palh ṭheo caah Pathian tong kho loin, Pathian hmu kho loin kan um ṭheonak a si. Pathian ta a si kan ti nain caan tampi ah hin kan hlasak a tluan lo caan zong minung kan si caah um khawh si. Kan thawngṭha chim a tluan lo caan zong um khawh a si. Sihmanhsehlaw kha pawl kha biapi bik an si lo i a biapi bikmi cu kanmah le Pathian ṭha tein pehtlaihnak ngeih khawh kha kan i tinhmi a si ahcun cu nih cun Pathian a kan hmuhter ko lai. Cu thinlung put ahcun biakinn a phanmi kan si ding hi a biapi tuk ti kha chim ka duh. Mithiang Paul nih a pahnihnak ah a fiantermi cu Khrihfabu cu a nungmi Pathian ta a si. Pathian Khrihfabu a si, Pathian hrimhrim rian a ṭuan i Pathian hrimhrim umnak Khrihfabu a si ti kha hika zawn ah a pahnihnak ah a langhtermi a si. A pathumnak ah cun Khrihfabu cu biatak a dirkamhtu tungpi a si ti. Khrihfabu kan timi cu biatak a dirkamhtu a si awk a si ti khi si khatlei in kan chim a si ahcun nihin ni ah keimah ka hmuh ka tonmi ah ramthumnak Khrihfabu an i ṭhen biknak hi zeidang ah si loin biatak dirpi loin peng le tlang i ṭanhnak ruangah chungkhat cing le la i ṭanhnak ruangah phunkhat i ṭanhnak ruangah hin Khrihfabu ṭhentlak lo tete hi aa ṭhenmi tampi an um. Hmunkhat te i pum ahcun Khrihfabu ṭhawngpi a si kho hnga ding an si nain tein an i ṭhen ruangah pastor zong an la kho huaha lo. Cuticun Khrihfa upa hruainak in mission rian zong ṭuan kho loin thawngṭha bia zong ṭha tein chim kho loin aa hruaimi Khrihfabu hi ramthumnak ah an tam ngaingai. Cucu biatak ṭenh loin mah le mah. ṭanhnak an ngeih caah a si. Zeitluk tiang in dah cheukhat cu an buai ti si ahcun Laitlang lei ah thawngchim an cah hna. An rak ra i thawngṭha cu a chimh hna i tahchunhnak amah thawngṭha chimtu kha Hakha pa a si ahcun kha Khrihfabu chungah Hakha mi kha an tam deuh caah laksawng kong an ceih ciammam i laksawng cu kutthliarnak an si cang. Hakha lei deuh nih khan tam deuh pek an duh i a a lam zong aa hlat i dollar thonghra pe usih tiah an ti. Dollar thonghra an pek i a tlung. A hmai thla thla chin hrawng ah minung pakhat Thantlang lei pastor a rak ra. Thawngṭha a chim i Thantlang cu inn thum inn li te lawng an si tikah laksawng kong meeting an tuah cang. An tuah tikah cun kha zeizat kan ṭhenh lai ti si. Thantlang lei nih thonghra si ve ko seh kan hnulei zong mah zat kha kan ṭhenh cang e ti si. A si lo. Thong nga lawng siseh ti kha si. Kha bantuk in Hakha Thantlang peng le tlang i ṭanhnak Khrihfabu chungah keimah kum chung hrimhrim ah mithmuh kuttong ah tampi ka hmuh i cu nih cun ramthumnak Khrihfabu hi a buaiter ngaingai hna. Khrihfabu nih biatak kan ṭanh lo i chungkhat cing le la u le nau kan i ṭanh sual a si ahcun Khrihfabu hi ningcang loin a kal kho i i ṭhencheunak tiang a chuak kho ti khi chim ka duh. Cucaah an sining fiang tuk in ka hmuh caah kei cu ka timi hna cu pastor laknak kong zongah khualtlawnnak kong zongah zeidang dang i hruainak zongah Hakha khualun ka si i Hakha ka si caah ka ṭenh hlah ka fih ka ti. Ka duh bak lo ka ti hna. An zia kha ka hngalh tuk. Cun nan chungkhat nanmah fa ka si ca zongah ka ṭenh fon hlah u ka ti hna. Nan ka ṭenh a si ahcun biatak a dirpitu ka si ahcun ka ṭenh u law ka palhnak um ahcun palh ṭenh in ka ṭenh fon hlah u. Mah bantuk ṭenh kha ka duh lo tiah fiang te bak in ka um chungah hin ka ti hna. Zeidah langhter ka duh ti cun Khrihfabu kan timi hi biatak a ṭanhmi, biatak a dirpitu, biatak i a tungpi kan si ding khi a si. Khrihfabu hi mah le mah i ṭanhnak hmun a si lo i u le nau i ṭanhnak hmun zong a si lo i chungkhar i ṭanhnak hmun zong a si lo i hawikom i ṭanhnak hmun zong a si lo. Biatak a dirpitu ṭanhnak hmun tu khi a si. Hodah biatak a dirpi timi tu in biatak tu kanmah hrimhrim nih kan dirpi a hau i member dihlak zong nih biatak a dirpi mi kan si a hau. Cucaah a donghnak lei ah chim ka duhmi cu tunai ah ka chim bantuk in Jesuh Khrih cu vawlei ah hin vi khat te lawng minung sinak i hrawm in a rak ra. Cucu vawlei a ton len lio kha a si. Khrih cu van a kai tikah hin cu a rianṭuanmi pehzulhtu dingah hin Khrihfabu hi a dirhhnawh chan a si. Cucaah Khrihfabu i kan rian ngan bik cu vawlei mi hna nih Khrihfabu ah Pathian muisam an hmuh khawh tiangin hi kan Khrihfabu hi ṭhenter a hau i cu Khrihfabu chung zongah cun member dihlak hi kan biapi tuk ve ti hi nifatin te kan nunnak ah kan ruah dingah sawm kan duh hna. Khrihfabu cu Pathian innchungkhar kan si. Khrihfabu cu Pathian ta a si i Pathian hrimhrim a umnak a si. Khrihfabu nih zeidang vialte nakin biatak a dirpi ding, biatak i a tungpi a si i biatak a ṭanh dingmi Khrihfabu kan si ding a si ti kha nihin na chimh sawm kan duhmi hna si. Cucaah zeitluk in dah hi a ṭumchukmi kan vawlei ah Khrihfabu kan rian a ngan. Cu kan rian kan i hngalh lo a si ahcun Khrihfabu kan tlaihchannak a zor kho i hnu ah kan tolh kho. Sihmanhsehlaw member dihlak nih Khrihfabu ah zeitluk in dah ṭuanvo kan ngeih ve, rian kan ngeih ve ti kan hngalh i Khrihfabu ah kan i pumpek a si ahcun vawlei mi hna nih hin hi Khrihfabu ah hin Pathian muisam an hmuh khawh ko lai. Cucu Khrih nih vawlei ah Khrihfabu a dirhhnawh chan a si ti kha mithiang Paul nih Timote ca a kuatmi chungin caan tawite chungah i ruahṭi dingah sawm kan duhmi hna si. A ṭhami um si ahcun Bawipa nih kan dihlak ca thar in thlua kan chuahpiak ko seh.